Абон слестгӕнӕн органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон баст у историкон цауимӕ. 1713 азы Петр Фыццӕгӕмы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд слестгӕнӕн канцеляри. Куыд афтӕ ӕнусты размӕ, афтӕ абон дӕр слестгӕнджыты дӕсныйад у ахсджиаг. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Елеты Виталий у хистӕр слестгӕнӕг, кусы алы бон дӕр зын уголовон хъуыддӕгтӕ раргом кӕныныл, карз фыдракӕндтӕ раргом кӕнын нымайы йӕ хӕсыл. Куыста хуымӕтӕг нӕу, бӕлвырд рӕстӕджы фӕткмӕ дӕр нӕ кусы. Цыфӕнды афон дӕр телефоны дзӕнгӕрӕгмӕ гӕсгӕ слестгӕнӕг криминалистимӕ араст вӕййынц фыдракӕндтӕ райхалынмӕ. Арӕх сӕ фӕрцы хъуыддаг цыбыр рӕстӕгмӕ рабӕрӕг кӕнынц. Во время дежурства следователей Радхӕссӕг хайадмӕ исти куы ӕрбадзуры, уӕд уыцы иу минут ӕвӕстиатӕй араст вӕййынц бынатмӕ. Уым балӕууынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр. Слестгӕнӕг у, слестгӕнӕн къордӕн комкоммӕ разамынд чи дӕтты, ахӕм адӕймаг. Слестгӕнӕг бынатмӕ куы рбацӕуы, уӕд ӕркӕсы уавӕрмӕ. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр алы дзаума ӕмӕ алы лыстӕг хай дӕр вазыгджын сты. Цы ссарынц, уый фыццаджы сӕвӕрынц гӕххӕттӕй къонвертты ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц лабораторимӕ. Криминалистикӕйы хайады разамонӕг Хъазиты Чермен нын раргом кодта йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕнӕ ацы къласы ӕрӕмбырд кодтам алыхуызон ӕрмӕджытӕ, растӕй куы зӕгъон, уӕд сӕ фылдӕр сты нӕхи къухӕй конд. Мӕнӕ нӕмыгы фехсынӕй фӕдтӕ. Уыдон иууылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ следователӕн ӕххуыс сты йӕ алы бон куысты. Мы уымӕ бӕллӕм, мӕнӕ следовательтӕ бонӕй-бон фидардӕр куыд кӕной сӕ куысты мидӕг ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фидарӕй ӕмӕ фылдӕр куыд кӕной. Уголовон хъуыддӕгтӕм сӕрмагонд цӕст дары къорды разамонӕг. Ӕмбырды ӕрдзурынц, алы хъуыддагӕн дӕр скӕнынц хатдзӕгтӕ, рахӕссынц уынаффӕ. Уый фӕстӕ разамонӕг ратты амынддзинӕдтӕ дарддӕры куысты фӕдыл. Куыстмӕ кӕсынц бӕрнон цӕстӕй. Алы лыстӕг хайӕн ис йӕхи нысаниуӕг. Иуӕй-иу хатт уыцы хай свӕййы хъуыддаджы райхалӕн. Куымӕрты Владислав у районты хсӕн слестгӕнӕн хайады сӕргълӕууӕг. Кусджытӕ уӕлдай ӕргом цӕмӕ здахынц, уый махӕн фӕбӕрӕг кодта. Все направления у нас важные, но хочется остановиться на Не ргом здахӕм бирӕ фарстатӕм, фӕлӕ уӕлдай цӕстӕнгас ӕнахъом сывӕллӕтты ныхмӕ фыдракӕндтӕ райхалынмӕ. Сӕрмагонд хъусдард ис дохтырты рӕдыдтытӕм, уӕлдайдӕр адӕмӕн ӕнӕниздзинад знаггад чи хӕссы, уыцы цаутӕм. Кусӕм йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ равзарыныл ӕмӕ сӕ сбӕлвырд кӕныныл. Аххосджынтӕ цӕмӕй дзуапп радтой, бамбарын ӕмӕ равзарын уголовон хъуыддаджы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, уый у слестгӕнӕджы сӕйраг хӕс. Нӕ бӕстӕйы алы бон дӕр цӕуы алыгъуызон закъонхӕлдтытӕ. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ профессийы слестгӕнӕг у ахсджиаг, хуымӕтӕг куыст нӕу. Уыдонӕй аразгӕ у куыд иу адӕймаджы, афтӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад дӕр. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.